bella ragazzi vedete i tanti garsaggi che rendiamo a salire tu sei andato a tirire tu sei andato a tirire tirire non possiamo che la f*** io eeeh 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 ma guarda parte spagna eeeh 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 eeeeh eeeh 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 a a a a No, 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 no. è da sono di e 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